W dzisiejszym odcinku ABC pięknej hybrydy. Pokażemy, jak wykonać manikur hybrydowy od podstaw i zdradzimy protipy, dzięki którym wykonanie idealnej stylizacji stanie się naprawdę proste. Nazywam się Magda, a to jest kanał dedykowany stylizacji paznokci. W dzisiejszym odcinku powitajmy mistrzynię świata, Asię Bandurską, naszego instruktora z Katowic. Cześć kochani, nazywam się Joanna Bandurska i jestem instruktorem Indigo z Katowic. W dzisiejszym odcinku pokażę Ci prawdziwe ABC idealnej hybrydy. Produkty i narzędzia, których dzisiaj użyliśmy, to baza proteinowa, lakier hybrydowy That's Hot, Tip Top i narzędzia: metalowe kopytko, frez Indigo Cuticle numer 1, frez Indigo Cuticle numer 9, Cuticle Remover, drewniane patyczki, nożyczki do skórek, cupcake brush, pilnik o gradacji 100×180, pędzelek Master Nail Art 007, pędzelek Indigo One Stroke Brush, waciki bezpyłowe, cleaner numer 1, cleaner wipe off. Manikur hybrydowy to temat, który przewija się zawsze w kontekście stylizacji paznokci. To najpopularniejsza usługa. W dzisiejszym odcinku nie nauczymy się wykonywać hybrydy, zdecydowanie nie. Zresztą od tego są kursy lub szkolenia. Ale omówimy sobie aspekty, o których warto pamiętać. Nie jest to odcinek dedykowany wyłącznie dla świeżaczków. Wręcz przeciwnie. Osoby, które już pracują, są czynne zawodowo, robią to na zasadzie automatyzmu, bo tak działa nasz mózg. I może się okazać, że właśnie w tych automatyzmach gdzieś się skryły może nie błędy, ale niedopatrzenia, które dzisiaj wyprowadzimy na powierzchnię. To tak samo jak z przepisami. Kiedy jedziemy na pamięć z daną recepturą, może nam się zdarzyć zapomnieć o jakimś malutkim szczególiku, który będzie mieć przełożenie na efekt końcowy. Sprawdźmy zatem, czy dzisiejsze ABC hybrydy dotyczy również Ciebie i Twojego warsztatu. Zaczynamy od wykonania manikuru. Jego typ zawsze dopasowujemy do klientki. Odsuwamy skórki kopytkiem. Staramy się robić to ostrożnie i delikatnie. Skórki naszej modelki są zadbane, więc już na pierwszy rzut oka widać, że nie będziemy musieli wykorzystywać wielu frezów do pracy. Oto pierwszy moment, w którym może dopaść nas automatyzm i trochę po macoszeniu przejście do kolejnego etapu. Absolutnie nie. Po dezynfekcji mamy się wnikliwie przyjrzeć płytce naszej klientki. To jest punkt wyjściowy do dalszej pracy. Czy paznokcie są obgryzione? Czy skórki są wysuszone, a może wilgotne? Czy widoczne są przebarwienia? To wszystko złoży się na decyzję, jakich narzędzi użyjemy, którą stylizację wykonamy. Dzięki tym informacjom dobierzemy najlepiej dopasowany i najbezpieczniejszy manikur dla naszej klientki. Sięgamy po frez Indigo Cuticle numer 1, czyli po łezkę. Pracujemy na obrotach frezarki ustawionych maksymalnie na 5000, usuwamy nabłonek z płytki i pogłębiamy delikatnie kieszonkę, tak aby łatwiej było nam wyciąć skórki. Przy okazji brzuszkiem frezu możemy od razu opracować wały boczne. Łezką poruszamy się maksymalnie 2-3 razy w obrębie skórek. Taka liczba ruchów jest wystarczająca. Frezem wykonujemy płynne ruchy i pamiętamy, że możemy zmieniać kierunki pracy tak, aby komfortowo docierać do wałów bocznych. Przechodzimy do zmiękczenia skórek Cuticle Removerem. Preparat pobieramy z pędzelka drewnianym patyczkiem i aplikujemy go bezpośrednio na skórki. Czekamy około minuty, aż remover zacznie działać i metalowym kopytkiem dodatkowo oczyszczamy wały. Preparat wycieramy mokrą chusteczką, po czym wycinamy skórki. Skórki wycinamy delikatnie nożyczkami i staramy się zrobić to w jednym kawałku. Pamiętamy, aby nie wpychać ostrzy głęboko. Lepiej wyciąć mniej niż więcej i nie poszarpać skóry, czy też nie doprowadzić do krwawienia. Po opracowaniu skórek przechodzimy do zmatowienia płytki. Możemy to zrobić bufferem lub frezem. Przykładowo Indigo Cuticle numer 9. Jest to frez w kształcie ściętego stożka i jeśli wykorzystujemy go do matowienia, pracujemy na obrotach w przedziale 3-4 tysięcy. Poruszamy się po całym wale okołopaznokciowym i kładziemy frez na płytce, wykorzystując ruchy prawo-lewo.
Pył wytworzony podczas piłowania odpylamy miękkim pędzlem Cupcake Brush. Sięgamy po pilnik i gradacją 180 opracowujemy wolny brzeg paznokcia naturalnego. Ważne jest także to, aby podczas nadawania kształtu nie przepiłować krawędzi. Ponownie odpylamy paznokieć pędzlem i odtłuszczamy go fioletowym cleanerem. To preparat, który wyciąga wilgoć z paznokcia, więc w efekcie zaaplikowane produkty hybrydowe nie odkleją się od płytki. Następnie na całą płytkę nakładamy primer bezkwasowy. Dobrze wykonany manikur to kombo wiedzy i produktów. Umiejętności są bardzo istotne, ale produktami jesteśmy w stanie bardzo sobie pomóc i zwielokrotnić trwałość naszej pracy. Przykładowo, produkt, który nakładamy na zmatowioną płytkę, będzie się trzymać dzięki tym haczykom wytworzonym podczas matowienia, ale jeśli do tego użyjemy cleanera, który oczyści naszą płytkę z wilgoci, oraz Acid Free Primera, który jeszcze bardziej podbije efekt adhezji, czyli przyczepności produktów, gwarantujemy sobie jak najtrwalszy sukces. Przy okazji, kiedy jesteśmy przy cleanerze, to zależy od instruktora. Niektórzy używają primera kwasowego na każdej klientce. I to jest w porządku. Każdy ma swoją technikę. A jednocześnie większość instruktorów zaleca, aby pracować na Acid Free primerze w większości przypadków, gdzieś około 90% klientów, a primer kwasowy zostawiać sobie tylko w przypadkach szczególnych, kiedy primer bezkwasowy nie daje rady. Kto ma rację? Przetestujcie jedną i drugą teorię i sami podejmijcie decyzję. Na płytkę aplikujemy Protein Base i jeśli mamy krótkie, naturalne paznokcie, tak jak u naszej modelki, nie mamy potrzeby ich nadbudowywania. Najpierw tworzymy z bazy cieniutką warstwę i zachowujemy około 1 lub 2 mm odstęp od skórek. Następnie sprawdzamy, jak pada linia światła i wtedy dodajemy kolejną porcję bazy. Kroplę produktu wykładamy na środek i rozprowadzamy ją slalomem po paznokciu. Następnie pędzelkiem Master Nail Art 007 wyrównujemy linię światła i pomagamy spoziomować się produktowi, również na jego bokach. Utwardzamy przez 30 sekund w lampie. Przy pierwszej warstwie koloru That's Hot pracujemy maksymalnie odsączonym pędzelkiem i staramy się podjechać lakierem jak najbliżej skórek. Poruszamy się kantem pędzelka i na tym etapie nie skupiamy się jeszcze na kryciu. Jeśli trudno nam podjechać zwykłym pędzelkiem z butelki maksymalnie blisko skórek, to zmieniamy go na pędzelek przeznaczony do one stroke'a. Zamaczamy go w kolorze i pracujemy tuż przy skórkach, tworząc równą linię. Również tutaj bardzo ważne jest to, by pracować minimalną ilością koloru, ponieważ wtedy nie zalejemy skórek. Resztę przestrzeni z paznokcia wypełniamy już pędzelkiem z hybrydy. Utwardzamy przez 30 sekund. Przed aplikacją drugiej warstwy koloru odsuwamy skórki kopytkiem tak, by narzędziem nie dotknąć hybrydy. Powtarzamy pracę pędzelkiem, albo tym z koloru, albo tym do one stroke'a i domalowujemy kolor maksymalnie blisko skórek. Wykonujemy dość krótkie, precyzyjne ruchy. Na koniec sięgamy po Indigo Master Nail Art 007 i jeszcze raz rozprowadzamy lakier bardzo dokładnie przy skórkach. Kciukiem przytrzymujemy palec modelki i podciągamy jej skórę nieco wyżej. Utwardzamy przez 30 sekund w lampie. Lakier wyrastający idealnie spod skórek to nasz ideał, do którego dążymy. Ale uwaga, to nie oznacza, że umieszczamy lakier za wszelką cenę w każdym miejscu, gdzie wydaje nam się, że jest przestrzeń. To jest stylizacja paznokci. To nie jest cementowanie. To nie działa w ten sposób, że mamy zaklajstrować każdą dziurę. Wręcz przeciwnie, naszym nadrzędnym celem jest zrobić linię równą, bo nie ma nic gorszego niż pofalowana linia, która za 2-3 tygodnie odrośnie i będzie to wyglądać po prostu nieładnie. Czasami lepiej będzie zaaplikować lakier nieco niżej, ale za to równiutko. Zresztą sami przetestujcie i dajcie znać w komentarzach, czy to prawda. A jakie błędy mogą nam się zdarzyć, gdy pracujemy kolorem? Jeśli przy malowaniu dotkniemy skórę w niewielkim stopniu, to wystarczy oczyścić ją drewnianym patyczkiem. Porowata struktura patyczka wchłonie nadmiar lakieru. Gdy mocniej zalejemy tylny wał, to zdecydowanie lepiej zmyć naszą pomyłkę cleanerem Wipe Off i pomalować paznokieć raz jeszcze. Tworząc nowe lakiery hybrydowe, pracujemy jak lew, żeby były jak najbardziej napigmentowane. Skutkiem jest, że większość naszych lakierów kryje już na jedną warstwę. Ale, jest jakiś ale, zawsze się może znaleźć pewna, chciałoby się powiedzieć, czarna owca, ale to bardziej będzie
żółta czy brązowa owca, bo to najtrudniejsze pigmenty, jeśli chodzi o krycie. A druga sprawa jest taka, że sporo zależy też od umiejętności stylistki. I trzecia sprawa, ważnym jest podkład, na którym pracujesz. Jeżeli twoją bazą jest naturalna płytka klientki i ma ona przebarwienia, to nie ma przebacz. Wyjdą mniejsze lub większe smugi. Jaki z tego wniosek? Dążymy do perfekcji w aplikacji produktu, żeby jak najczęściej cieszyć się jednowarstwową stylizacją z pełnym kryciem. Przechodzimy do nabłyszczenia paznokci tip-topem. Kantem pędzelka dojeżdżamy blisko skórek i zabezpieczamy cały top. Możemy sięgnąć po cienki pędzelek i pomóc sobie w poziomowaniu produktu. Ściągamy nim też kaczy dziób, który zbiera się w okolicy wolnego brzegu. Ten nieestetycznie wyglądający nadmiar produktu przesuwamy na środek i domalowujemy top przy skórkach. Utwardzamy przez 30 sekund. Na sam koniec podpiłowujemy paznokieć pilnikiem. Wyostrzamy jego kształt, by optycznie go wysmuklić. Podczas pracy pilnik trzymamy od spodu. Na koniec upuszczamy na skórkę kroplę Shea eliksiru o zapachu matrioszka, rozmasowujemy ją, tylny wał ściągamy na paznokieć, dzięki czemu hybryda będzie wyglądała tak, jakby wyrastała idealnie spod skórek. Gotowe! Tak prezentuje się klasyczny manikur hybrydowy wykonany na naturalnej płytce. I to już koniec naszego odcinka. Dajcie znać w komentarzu, jak wspominacie swoje początki z hybrydami. Czy macie jakieś protipy, którymi możecie się podzielić z początkującymi dziewczynami? Pamiętajcie, że jesteśmy zawsze w czwartki od godziny 17 ze świeżutkim materiałem. Cześć!